Hey, what's going on, everyone? This is Jakarash here. Welcome to something very unusual, which is I don't really do watch parties or anything like that. Or, you know, I, this channel is typically not a reaction channel, even though I've reacted to things in the past. And also, this isn't really a reaction because I have seen all of this before. However, I did want to share this with my audience on my channel. Just because, you know, anybody who's like been following my channel knows that my absolute favorite game series, let alone my favorite Nintendo series, is Metroid. However, my second favorite Nintendo series is F-Zero, and that actually started happening before I even before I even saw the anime. And that happened because, well, back in the day, I had played F-Zero X. I'd grown up playing that for a bit. And while I was terrible at it, it still left a big impression on me. And then, what was it, like 2 years ago? F-Zero 99 came out. And I just adored the heck out of that. I just had a blast, and it just turned me very quickly into an F-Zero fan. And then pretty soon, I was like, you know what? I want to play F-Zero X again. And then I even spent a lot of money to get my own copy of F-Zero GX. So yeah, I do actually own a copy of F-Zero GX. And I have played a little bit of it, which eventually I do want to get. I do eventually want to get GX on the channel as well as X. Even though, like, I may just give up on my GP Legend videos, which is the game that's based on this anime, even though the stories are very, very different. The only thing really they have in common are the characters. But yeah, I have seen all of this anime before, but I've only watched all of it all the way through once, which wasn't really that long ago. But I just wanted to. But I guess kind of my main goal is to share it with my subscribers, and I'll offer some commentary and just stuff like that. But yeah, hope you all enjoy, and let's let go. And this is the original Japanese version. I did actually watch a bit of like the first 15 episodes of the English dub, and it was definitely made for more for kids and stuff. And while this is kid friendly, it's more for a mature audience as well. Just on some of the language the characters say alone. But also, like, they changed a lot of the dialogue, like what people say, and how it ended up in the English dub was kind of goofy. So, and also they cut out some scenes, and certain plot points are just totally different. But yeah, so it was kind of a breath of fresh air, like when watching the original anime and being like, oh, this is so much better. But anyway, enough talk. Let go. F-Zero は部屋を明るくしてテレビから離れてみてくれたまえ。The opening song.
That's the dragon bird. Jody Summer. Black Shadow. Zoda. Miss Killer. There's our boy. Samurai Goro. Kate Allen and Pico. Do mix a bit of CGI in this as well, which I think is pretty neat. $22.01. The Mobile Task Force. It's what they call the it's what they call the cops who run the race. The Mobile Task Force. Oh, there's the twin Narita. Dr. Stewart, Jack Levin, Jody Summer. What's interesting is they keep the names of all the characters. Opening lap, legendary start. They keep the names the same between the two versions, like the English dub and the original. Except for the main character, this guy, Ryu Suzaku. They call him Rick Wheeler in the English dub. I mean, I guess he's like the only one that has a Japanese sounding name in both versions, so. Also, Captain Falcon Force A Mute City. Oh, Biorex. Dinosaur Man, literally. Well, if you want to get technical, amazing they don't require helmets in F-Zero. Which the F in F-Zero 2051. Yeah, 150 years ago. Cute. Flip phone! Gotta love it. Oh, got big plans.
Dear me. Soda. He was a cop back then, too. A racer and a cop. Dude, eyes on the road. Or you can do that, you know. Yeah. What are you, Skeletor? Or Papyrus? Could have destroyed his own foot that way. Ouch. Oh, Tanaka. Oh, I misspelled Jody, darn it. 見ての通りかなりの損傷だ。果たして蘇るかな。ドクターの腕ならね。上に何と説明したらいいの？始末書で済むかな。僕の方がコールドスリープされたいよ。 Oh my 代 gosh. わりに入りますか？あと50年はゆっくり眠れますよ。パス。 Oh gosh. He's such a wuss. Oh, there's Octoman. Adorably so. 何のために蘇ったかわかんねえからな。 For some reason, in the English dub version, you didn't see Captain Falcon until, like, I don't know, how many episodes in? コールドスリープされた時の所持品だよ。 Cold sleep. 新しい君の制服だ。 AKA good old 私は cryogenics. 銀河警察高機動小隊長ジョディ・サマーです。竜スザク、君は今日から They're very 私の tall. 家で働いてもらうことになる。体の異常は？別に。 Brain's still booting up. 違う。君の着るのはこっちの服だよ。竜、どこへ行く？約束があるんだ。 Yeah, about that. His clothes are still pretty intact. What? やっと認識したよね。昔ニューヨーク、今はミュートシティ。2201年よ。君のいたのは2051年。 Mute すで City, に150年が経過していることになる。 formerly known as New York. 俺は眠ってた。 Wow. モーニングコールのタイマー忘れたんじゃねえか。彼はメンバーのジャック・レビンよ。 Jerk. よろしく。ジャック、竜にここの内部を案内してあげたまえ。え、俺がかよ。そんなバカな。 In the English version, they gave Jack Levin a British accent, like a Cockney British accent. Hello, Rick.
And then this guy had a Russian accent. お前さんは Who are you? He's not up to speed yet. No pun intended. Just let him get in. You're just gonna do that? You know, you don't even know who he is? Alright. Very trusting person. Nifty key system. 加速性能はダントツだところであんたは You're not really the brightest bulb, are you? おいそれに乗るのは10年 Which is odd that he's the... I've been trained properly. He's not the, 行きやがった He sure is, but he's the mechanic, and... Boy, oh boy. Yeah, you're going fast. Commercial break! Which I think this is pretty cool. It gives you a little... Like... lets you know what the names of the machines and characters are. Which that's something I not quite understood. You know, them being called machines, but... You know, that's okay. I mean, it makes sense. I mean, it works. That is. That's pretty cool. They're like... It's like simulated... Like there are 2 levels or multiple levels of the city. But the ceiling still looks like the sky on the lower level. Toto, I don't think we're in Kansas anymore. どうやら Oh, that's the, ってのは本当らしいや that's the frickin', theater CEO guy or whatever. なんだこいつパワーを上げるにはどうするんだ Oh, brother. 分かってるよ Mm-mm-mm. あった Which is funny, or Brooklyn, as he says in the English version. But, what was I gonna say? That does look like her. 遅れちゃってごめんなさいねどうしてここが昔の男が懐かしがるところといえば他にねえだろいいよ Good deduction. 怒んなよちょっとだけじゃねえか女の一人や二人諦めろよ俺なんかモテすぎて困ってんだよね高機動小隊とか言ってたがやる気になったのかどうせ吐きだめみたいなところだろう That's a good roast. レース俺についてきな Yes? いいところに案内してやるお前の歓迎会さ Brother. よしよし順番ね順番俺は帰る Mm. いいじゃねえか何も俺がモテるからってまあ一人くらいなら合わせてやらねえでも Now the tables have turned. 10年も寝かしといたらワインなら極上なのによ Oh my gosh. 当てたらせっかく連れてきてやったのに人の親切無駄にしやがってよ誰も頼んじゃいない偉そうな口聞くじゃねえかろくな操縦もできねえくせにレースなんて無理無理
Oh, them's fighting words. だったら勝負してやろうじゃねえか。てめえが負けたらそのドラゴンバードは俺がいただくからな。そっちこそ開けて泣くなよ。 Oh, I missed that part. Okay, so there was still a deal on who gets to drive the Dragon Bird. Drive, pilot. Kind of the same difference for these things. Almost sounds like the Space Pirate theme from Metroid there. It was also great to get into this series because like everybody that I worked with was into racing or anything, something like that. Not me though, that wasn't really my thing. But then getting into this, I finally had something, you know, I finally could kind of join the conversation that way. Easy there, bud. You're still new to this kind of driving. Just like literally everybody when they're first playing an F-Zero game right here. Yay! Probably should do a sound check, huh? おい、二度も死ぬなよ。初めてのコースに初めてのマシンだ。勝負はまだ。何言ってやがる。150年前の夢見てんじゃねえよ。Okay, good enough. 早いとこコールドスリープに戻んな。それがおめえのためだ。Whoa! Hey, whoa now. You just said a while ago he wasn't bad. I mean, you know, that was before he crashed, but still. Jody was watching. She was interested. Looks pretty wild now.ビビって逃げ出したんじゃねえの？ジャック、彼に何かしたのかね。社会復帰させてやっただけさ。あの野郎は使い物にはなんねえよ。ドラゴンバードには俺が乗せてもらうぜ。そうはさせない。Oh, he's in the new outfit now. あのマシンには俺が乗る。誰にも渡さない。おいおい、そりゃないぜ。約束が。頼む。そんなに言うならまあいいか。出動。こうして俺はこの時代に生きることになったんだ。そいつらはゾーダの手下よ。了解。Yeah, they reused that track later, or that clip. 簡単には勝たせてくれねえか。行け。
reuse some of that footage. Let's go forward a little bit. Actually, let me just play the song once, I guess. And then later we'll skip it. Japanese is one of the few languages where I've heard, like, you know, they'll just, like, throw in a bunch of English words randomly, like in songs and such. Like, I would listen to the, We all grow up. I would listen to, like, the Japanese version of the Phantom of the Opera, and for the most part, it's all Japanese, right? But then they don't bother to translate the Phantom of the Opera, or even this one part where it's like, I love you. いつになったらまともに走れんだよ。うるせえな。けどこの F0 マシンってやつ半端じゃねえ。だくしょうがねえな。じゃあこのジャック様が丁寧に教えてやるからありがたく思え。おい、どこ行くんだ。シャトルバスが襲われてる。助けなきゃ。レースどうするんだ。バカ野郎、ほっとけるかよ。 These are kind of teasers for the next kind of use your heart and boost fire. Oh yeah, those are kind of the teasers for the next episode, but they're red herrings oftentimes. Oh yeah, these funny little things at the end. Biggest race competition. Different planets. そんなもん目じゃないよ。なんといっても優勝者はこの宇宙のスーパースターなんだ。しかしゾーダたちを悪者が狙っているのはレースの賞金の方。F0 レースの優勝賞金はすごく高額だからね。だからリュウたちは賞金を渡さないためにもレースで勝たなければならないんだ。え、ところで私は誰かって？今日はこの辺でごきげんよう。F0 は部屋を明るくしてテレビから離れてみてくれたまえ。 What was I gonna say? Oh yeah, it is a bit silly how they, you know, do that little do the thing at the end, but I still like watching them just because, you know, some good, like, you know, they usually add a bit of lore and stuff. I love this song, so I'm not gonna skip it. I don't know why that text is on the bottom. I apologize for that. Which, yeah, yeah, all of this is available to watch on YouTube. So, so. リュウ、何をもたついてるの？そこを抜きなさい。パワースライドを効かせるんじゃ。リュウ、エンジンの回転数を下げないで。分かってるよ。ギャーギャーうるさいな。やろう。Yeah, there was no cussing at all in the English dub. That's what I mean by the original being for a slightly more mature audience. またやりやがった。リュウ、しっかりして。リュウ、ジャックに負けてどうするの？
Dang, got roasted. Jack deserves it, though. He's got an ego. せな。わしに当たり散らすなよ。どうせお前は当て馬なんじゃ。ジョディの本命は竜よ。ざけんじゃねえ。あんなやつのどこがいいんだ。ジョディの目は節穴じゃねえのか。お前の才能を買って抜擢してくれたのは誰だ。それも節穴だったというのかね。そりゃお前さん焼いてんだろ。ヤッコさんにジョディを取られた気がして。冗談じゃねえ。ざけんじゃねえぞ。 What? 大変だ大変だ。 Oh, hey, Mario Easter egg. 練習でミスったことが上に漏れたんじゃ。あいつのためにジョディがクビにでもなったら。弱っちゃったのよね。なんせ勝手にコールドスリープの男を蘇らせたって。ドクター、君もわかるでしょう。本部長としての私の立場。さあ。大丈夫です。近々成果をご覧に入れます。竜はめきめき腕を上げていますから。本当かな。なんだかいろいろ旗で言うやつがいるのよ。1ヶ月以内にしかるべき成果が上がらない場合はあの男を元に戻せだなんてとんでもないことを。この僕の椅子を狙ってだね。本部長、その時は私が責任を取ります。 How the heck is he even the director? 他にどういう言い方があるの？どうだった。ジョディ、あいつのことで。君たちには関係ありません。竜をメインルームに呼んで。 It's like I called that guy whose name is Mr. EAD. 死刑に相当する犯罪者はこの第5氷結惑星アルカトランド刑務所に永久冷凍されている。しかし5年前、その刑務所が宇宙支配を目論むブラックシャドウの手によって破壊された。これは当時の監視カメラが捉えたものです。 Black Shadow. そしてゾーダも蘇った。ブラックシャドウはこの世の悪という悪を配下につけて宇宙制覇を狙っているのです。ゾーダもその一味。 F0 レースの莫大な賞金は即敵の資金源になる。それを断つことが目下の私たちの仕事。それには何よりまず勝つこと。 But there are 君 just には so ゾーダに many of 勝つ使 them. 命があるはずよ。肝に銘じておくのね。なんだよ。恋愛映画でも見られるかと思ってきたのかよ。ジョディは竜にしっか。 Sorry, I just have this one quote from Captain America that I just want to share, or that's just on my mind with that. It's like he wants to Red Skull wants to take over the world and stuff, and it's like, you realize that's nuts, right? It's like the sanity of the operation has no consequence. And why is that? Because he can do it. It's like that's kind of the thing with Black Shadow. It's like he wants to take over the universe. It's like he can do it. Also, yeah, the reason I call this guy the obvious Mario Easter egg. I mean, not just because of the face, but his belt buckle is a Starman. And his machine is called the Great Star, or whatever. It's like... And then later on, there's this episode where he's in... I mean, spoilers, but there's an episode where he's in a dress. And it obviously looks like Princess Peach's dress. So it's just, love it. Anyway. There are some Easter eggs from other series, that you'll see later on. But anyway. 今さらゾーダの写真見せたってこんな過去の遺物みたいなやつに何もできるもんか。 A relic. なんだ、やるのかよ。 Rude. 腰抜けが。You couldn't pay me to do this.
ダメだ。 Nope. Zero, zero. 時代が変わってもテクニックは It's been at it all night. Falcon House. おはようございます、リュウさん。おはよいつものモーニングでよろしいですか？う。ああ、コーヒーは濃いやつね。楽しみだよね。どうです？もうこの町に慣れましたか？このお店の味にはね。引っ越す前はどこに住んでたんです？ It's obnoxious, 150 sir. 年前のこの町さ。優勝は誰かな。ジャックだってば。かけてもいいよ。そんなこと。Hang on. Let me just rewind a bit. But something else I wanted to say was like, okay, because like apparently a lot of criminals, their fate is being put in cold sleep. So it's like kind of a cross between life in prison and death sentence. But I was thinking to myself, well, if you're put in cold sleep, then, you know, whenever it is you wake up, which as far as you're concerned, will be like the next day, how exactly is that supposed to teach you a lesson? Unless the idea is they're not awoken or something like that. But I don't know. It's kind of food for thought, really. You know, make the coffee black. もうこの町に慣れ So ましたか？ gotten used to the city こ yet? のお店の味にはね。引っ越す前はどこに住んでたんです？ 150年前のこの町さ。優勝は誰かな。ジャックだってば。かけてもいいよ。そんなこと言うと本当にかけちゃうよ。ジャックってジャック・レビンのことか。そうよ。ほら見て見て。 You have your pictures ジャック on. と知り合い？いや、ちょっとムカつくやつのことを思い出しただけさ。もしかして F0 に興味ない人？そ Come on, れ dude. やばくない？遅れてるよ。そうかな。私たち明日のシャトルバスで認定制の F0 見に行くんです。一緒 Hey, に行きません？ Lucy. なんだ、君たちは追っかけか？私も行くんですよ。マスターも？音速を超えた戦いは些細なミスも許されない究極のレースです。今や F0 のファンは若い子ばかりじゃありませんよ。そうそう、すごいんだから。マスターも昔なりたかったんだよね。F0 のパイロットに。でもヘアピンで事故を起こしちゃいましてね。事故？それ以来カーブになるとどうしても余計にハンドルを切る癖が出てしまって。 I wonder if that's where he got his scar. 最近のマシンは完全制御されているからカーブの時にカウンターは必要ないのに。ダメですな。恐怖が身に染みついてそれで諦めましたよ。カウンターって？ああ、ドライ Give ブ him テクニッ a クの一つ give で him a clue. す。昔のね。マスター詳しい。今度解説して。いいですよ。ただし用心しなくちゃね。F0 には欲に絡んだ悪い奴らも集まってくる。この Speak 銀 of 河 the 系か devil. ら悪い奴らをやっつけてくれる凄腕のパイロットでも現れないかな。場所はここ、うん認定制コースは Ninties. エイトロード。知っての通り、このコースのポイントはここ垂直ループ。道幅も広い。パスポイントが多いから技量は発揮してもらう。賞金を奴らの手に渡さないために必ず勝つことが我々の仕事。 That's very similar to the F-Zero X track. あの操縦ではまだレースは無理よ。そうそう。またマシンを壊されちゃかなわんて。気持ちわかるけど、これは俺が乗り越えなくてはならない試練なんだ。
足手まといなんだよてめえは。お前には頼んでない。俺はジョディに頼んでるんだ。なんだと。ジョディ、一緒に行かせてくれ。ダメです。私がいいと言うまで出動は認めない。ジョディ、やめないかリュウ。ジョディの命令だ。許可が出るまで本部で待機。いいね。出動。No need to be a jerk about it, Jack. So interesting. Simulated sky. Man. Why do they have that sound as they're passing by? Astro Robin. Blue Falcon. Warp gates. Oh, kind of like the solid light bridges. これがワープゲート。お金貯めてきてよかったね。ようやく F0 マシンの鼓動を直に感じることができるわ。あの重力子ジェネレーターのうなる音やグラビティドライブの弾けるサウンド、なんてったって V1 を越すスピードのソニックウェーブがスタンドを響かせて体にじんじん感じ。 That's a little bit of an anachronism. 初めて見るはずなのに随分詳しいわね。You'll see what I mean in a bit. D225. ジョディ、どうする？彼らはこちらの警察に任せておけばいい。俺が助けに。ダメ。我々はレースを優先する。集中してジャック。いいわね。レースに勝つのよ。A-holes. うるせえ奴らだ。これでも食らえ。頼みやがれ。 It's Michael Chain's gang, if I recall correctly. Ah, yes. Ryu the Rogue. Something has to be done, right? You remember him. 誰だろうと関係ねえ。やっちまえ。 くたばれ。 Yep. 何？キャプテンファルコンだと。 Yeah, you don't want to mess with him. ここに相手が悪すぎる。逃げろ。
They all fled. レースで会おう。 First interaction. あのマシンは F0 マシン。 Okay. Guess that's part of why I got a little confused, because we're already on the planet さっ Ninties. きの白いマシン見当たらないわ。あの白いマシン絶対ただものじゃない。必ず出ているはずよ。でもいないな。 Stewart's machine, in my experience, is pretty easy to handle. But that's about, it's kind of all it's really got going for it. Because, well, actually, no, in 99, it does heal up pretty quickly. I think that's actually what it is. Yeah. カーブの時にカウンターは必要ないのに。そうか、そういうことか。 Mm-hmm. Keep reminding the game, bud. Wow. お先に竜。キャプテンファルコン。 Watch it, Jack. Oh. Wah, wah, wah. ジャック。 I think Ryu's possibly gonna be in trouble. ジャック、大丈夫か。竜 Oh. 何するんだ。なぜ命令に従わなかった。君のせいでジャックは大怪我をした。後ろを見なさい。そう怒るなって。俺の怪我はこいつのせいじゃねえよ。 Oh. これはジョディの目は節穴じゃなかったぜ。竜の腕は確かだ。残念だったな竜。俺がドラゴンバードに再生 Ah, you son of a gun. お前ってやつはなんてことを。ひでえじゃねえか。Dang. 殴られて当然だ。ジャックのやつ見損なったな。ジョディ、これで君の立場もまた悪くなるな。ジャックらしいやり方ね。Jack will be Jack, I guess. Hmm. じゃあみんな俺のファンなの？いいよいいよ、好きなもの言って。何でもプレゼントしちゃうよ。Hmm. お取り込み中悪かったわね。ジョディが来てくれるなんて。君たちじゃあ後でね。具合は大したことねえよ。あで竜に勝たせようなんて無理して。違うよ。キャプテンファルコンみたいな賞金稼ぎ野郎に勝ちを譲りたくなかっただけさ。そのプラグあなたのアストロロビンのプラグによく似てるんだけど。いい。Hmm. ありがとうジャック。竜に自信をつけさせてくれて。本当はあいつのためじゃ。まあいいか。Of course he didn't. お兄さん、君は？
ルーシー・リバティです。私高機動小隊に入ります。決めたんです。志願したいんです。お願いします。Let's see. Skip to the little lore lesson with Bart. いやあ Bart's puppet. 今日の F0 ファルコン伝説は面白かったかな。今日は全てを超越した最強最高の F0 パイロットキャプテンファルコンについて勉強しよう。その正体全てが謎に包まれているキャプテンファルコン。いつの時代もヒーローはどこかミステリアスなんだね。彼のマシンテクニックはまさに芸術。 F0 レースの花、全宇宙の財産ああ、もっとキャプテンファルコンを知りたい人はスーパーレアなオフィシャルグッズや生写真がいっぱいのファルコンハウスへ。コーヒー280クレジット、モーニングセットはお得な480クレジットだよ。それではごきげんよう。Must be must work like yen, where there is no sub currency. Like it's just all one thing. Like, you know, if American currency was just all cents, so, you know, get a cup of coffee at Starbucks, you know, it's like, I don't know, 1600 cents, you know. It's like if that's how we would measure things. I do love their approach in this, where instead of making Captain Falcon the main character, they instead make Ryu Suzaku the main character, and Captain Falcon is like this side character, but a critical side character. Really like how they did that approach. Thankfully, so there are 51 of these. There are 51 of these episodes, and they're all about the same length. So this is great because I was just thinking of this in my head. It's like, okay, well, if I do like 3 of these, like per stream, then, you know, that'll be, 17 streams, like, because 3 times 17 is 51, so that'll be great. That'll work out. But anyway, let me just take a quick break real quick, though, and I'll be right back.
Oh, that hurt. I'm so glad my mic was muted because okay, so anybody who's been following my channel knows that I've been recovering from a foot injury, namely having too much fun with the nieces on the trampoline, and I ended up not only dislocating my ankle, but also doing a compound fracture on my talus or talus bone, and I'm still recovering from that. And for some reason, the way I've been lying down, my left leg fell asleep, and that's my good leg. And so I tried getting up to go to the bathroom, right? And then the moment I tried walking, and I've got my boot off because I have been encouraged, like, you know, if I'm like reclining or something, I can have the boot off and to get those muscles moving. But unfortunately, because my leg was asleep, when I tried to walk, I stumbled, and then my bad leg hit the floor. And oh, that hurt. That hurt. That really hurt. Woo! Dang. Anyway, let's move on. Apprentice Trooper Lucy, and this will be the last one of the stream. So, let go. That looks very hot. Boy, do I hate the summer. このクリフォトは超楕円軌道の惑星だ。現在は太陽に最接近する時期なので観光客が増える。Oh, 観光客が増えれば that was weird. このクリフォトは超楕円軌道の惑星だ。現在は太陽に最接近する時期なので観光客が増える。 What's the name of the planet? 現在は太陽に最接近する時期なので観光客が増える。観光客が増えれば公営ギャンブルの配当も跳ね上がるってわけか。So that's what I meant by an anachronism. Like you see this machine specifically earlier, but look who drives it. 決勝レースでのコース状態は天候次第です。このような過酷な環境ではプラズマ回路出力特性をベストに持っていくこと。最終コーナーはグリーンゾーンギリギリまで下げれば回りきれるようです。そこまでならストレート前半で十分トップスピードに戻せます。わお。ダッシュプレートの配置を記録しておきました。皆さんのマグレットにも転送しておきますね。見習い隊員のルーシーです。メカに強いのでクラッシュの下で働いてもらいます。わしのもとで。よろしくお願いします。1周目からこのタイムかよ。入れ込んでやがるな、リュウ。しかしまだコースとの相性を見ているところだ。熱くなるには早いぞ。そうですね。こういう気温の高い星ではブースト圧を抑えて冷却剤の効率を上げた方がいいんじゃないでしょうか。お、よくわかってるな。へえ、俺のアストロロビンの専任になってもらおうかな。Hey. マシンが竜を追尾してる。なんだって？ It's the Iron Tiger. こちらババ、前のマシンのこと分かってますかい？この間のグランプリでキャプテンファルコンの野郎と最後まで勝ちを争ったやつですね。今のうちに潰しときますか。慌てることはない。Soda. 相手は強い方が戦う楽しみも増える。Also,
Like how Clank is like kind of Doc Ock, you know. どうぞ。すまない。いえ。なんてコースだよ。ノイズだらけでやってらんねえぜ。有志会ドライブじゃ全盛期のやつにはかなわねえな。おいリュウ、ダウンフォースをいじってみた。軽く回ってみた。 Why, you trying to impress the girl or something? お前さん、フリー走行で入れ込みすぎだな。このコースは体力を消耗するんじゃ。もっとペース考えろや。これくらい問題ない。空力の変化見るだけなら私が走らせてもいいですか？ダメだ。ドラゴンバードは君には無理だ。おい。おい。プラズマエンジンスタート。これが本物の F0 マシン。ジョーディに知られたら怒鳴られるぞ。大丈夫かな。 Oh boy. いいかルーシー、3周だけだぞ。グリーンゾーン以上は出すな。コミュニケーターを起動させてない。それにしてもいい度胸じゃねえか。すごい。エレガンスリバティと全然違う。The Elegant Liberty, that's her machine. ご Right? 存知のようにこのクリフォトでは太陽活動活発化の影響でここ数年乾燥車が出ていません。そのため賞金額が累積し、宇宙盗賊団をはじめとする犯罪組織がその高額賞金目当てに暗躍する結果になっています。And of course, it looks bad on Rick. こいつはよし、どんな野郎か腕を試してやる。Baba in Chinese means daddy. あれ、こんな遅いマシンもいるんだ。よし、オーバーテイク。何？女か。Nani? なめてんじゃねえ。まずい。ルースのやつ変なマシンに Oh, 絡ま gotta れ love the stereotypes. 大変じゃって。借りるぞ。おい待て。ちょっとドラゴンバードの性能をバカにしないでよね。Ah, you're awakening the beast. 何？いきなり暴れ出した。止まれルーシ Uh-oh. ー。ドラゴンバードの高速ドライブはお前には無理だ。通じない。どうしよう。ブレーキを踏めば逃げられるかもしれないけど、こんなやつに負けたくない。Ah, 女性の no. 残りはハーフブロック。 Tone down the pride. 私だって高機動小隊になるんだから。 Yeah, there you go. That's why you're gonna. Yeah. When a hostile agent is questioning your tactics, that's bad. Oh no. That's a sturdy machine. Or, well, F-Zero machines are pretty sturdy. Lucy! Lucy! Oh, Elegance Liberty. Death Anchor, yeah. Brother. 気がついたが。ごめんなさい、リュウさん。勝手なことして。でも私、皆さんに私のことを少しでも認めてもらいたくて。それよりも怪我がなくてよかったな。
その代わり竜のマシンはぶっ壊れちまったがな。Yep. レ Hey. ースは明日だというのに自分のマシンの管理もできない。 Hey. Wasn't his fault. 待ってください、私が悪いんです。あなたには関係ない。黙ってなさい。Yeah, it does. 知らなかったでは済まないわよ。今競技委員会で出場メンバーの顔ぶれ I を聞い hate てきた that. ゾーダもエントリーされている。せっかくのチャンスを君は棒に振ったのよ。そうだが明日のレースに。 Johnny! Come on. Wasn't his doing? ここまで来てゾーダのやつを。 Making it look bad too. Or you're not really helping your case by obsessing over your busted machine. どこだ姿を現せ。どこにいるんだ。ゾウだ出てこい。ゾウだ。 We're not gonna find him that way. 離せジャック。バカ野郎。ゾーダを倒す前に死んでどうするんだ。落ち着ける。血迷ってんじゃねえ。 He's right, you know. こんなことになるとは。 Yeah, see, don't let yourself become that. 危ないとこだったぜ。それで竜たちは。さあな、頭でも冷やしてんじゃねえか。と言ってもこの星で冷やせる場所なんてねえか。ひょっとして彼らマシンを。あいつら。そうだ。一体どこに隠れてやがるんだ。 Keep a cool head, Ryu. Come on now. 朝までに直すぞ。ごめんなさい、私がドラゴンバードを勝手に。高機動小隊のマシンに関することは全てわしの責任じゃ。今夜は徹夜だ。気合い入れて付き合えよ。 Yeah, we'll be up all night. マルチ取ってくれ。リュウさん。俺も手伝うよ。リュウさん、私いいって何も言うなよ。やっぱりここか。ジョディ。ジョディ、まさか。おジョディ。一人でも多い方が早く治るでしょ。俺も手伝うぜ。おいら頑張る。 How wholesome. おい、壊さんでくれよ。 This task force is a family. Dark Million. 兄貴、あのマシンには女が乗ってましたぜ。全然楽勝って感じですって。 This is easy. 俺たちの大事なビジネスを邪魔する奴らが現れたと聞いている。ブルーファルコンだけじゃねえ。そいつらが何者か突き止めて地獄に送るのがお前らの役目だ。そらもう今度のレース楽しみにしててくださいよ。兄貴の邪魔をするやつはこの俺がギッタギタに倒してご覧に入れます。なんだこれは。いや、これはまだ整備の方が。すぐ交換パーツを用意させますぜ。お前が整備の責任者だったな。はい。そのパーツを使え。
the parallels between the mechanics or the fixer-uppers. なんとか間に合いましたね。よく頑張ったな。お疲れ。皆さん、ありがとうございました。さあ少しでも体を休めましょう。リュウさん、今日は思いっきり戦ってください。ゾウだと。ルーシー、俺は応援してくれないのか？ジャックさんも。なんかおまけだな。Hee hee. Nope, Death Anchor. いい？ゾーダのカーナンバーは13。絶対に負けは許されません。勝ちなさい。EAD 頑張る。やれやれ。派手なぶつかり合いを私のマシンは得意としてはいないのだがね。奴ら自分たちにかけてんだろうが、本命の強さを見せてやるぜ。大穴はねえ。そうだ、お前には負けない。Yeah, he definitely does sound more. He does sound more evil in the Japanese version. Unless you meant the GP Legend version, but he also cusses. Because in the English dub, they you know, they make it way more kid friendly and stuff. I mean, the show's still kid friendly, but you know, it's got bad words. ドラゴンバードが遅れてる。レース後半を見てろって。なあ、ルーシー。ヒートゲージが上がりきってる。冷却剤を補給しないと。 I think it sure takes a while for like one of the planets from the actual like games to show up, or race courses, I guess. アストロロビンのエンジンがレベル7まで加熱しています。ジャックさん、エンジンがバーストするわ。燃え尽きな。何Yike. くそ、頼んだぜ、リュウ。Sure hope he has a water bottle out in that heat. 耐久セッティング？そうです。昨日ドラゴンバードに乗って分かりました。あのマシンは一定以上のスピードになると暴れ出すんですよね。そう。波のドラゴンではドラゴンバードの真の性能を引き出すことはできない。Like many vehicles. だから高速域のセッティングを耐久重視にしてみたんです。最高速は犠牲にしたけど、その分どんなラフバトルでも負けません。リュウはレースよりもゾーダに勝つ方が優先らしいからな。こいつ耐久力を上げてるのか。お前が潰れるまで俺は絶対潰れん。Never could unlock Zoda in X. こっちがバーストするか。 I don't know, you tell me. 逃がすか。うわぁ、ジャックとルーシーの借りを返すぜ。 Really? What's that? Oh no. I don't know why they were like, you know what? Like in the English version. Oh yeah. 私もこれ以上ジョディの機嫌を損ねたくない。 I mean, I don't speak Japanese, so. I don't understand why the names are exactly the same. Like in the English version and this version, except for Ryu Suzaku's name. 思い出したぜ。てめえだったのか。 Long time no see. 21世紀から追ってきたぜ。 Definition of tall and lanky. Am I right?
They never really explain what exactly is going on with that noodle thingy. Lucy Liberty. Hi. Dan Green. Heyo. これは高機動小隊のプロテクターだ。それをつけた時からあなたは見習いではなく正式な隊員になります。ルーシー、今決断しなさい。あなたは高機動小隊隊員として危険を顧みず悪と戦う意志がありますか？ Sure. 今すぐ市民生活へ復帰しなさい。意志があるのなら私たちはあなたを歓迎します。よろしくお願いします。高機動小隊へようこそ。Okay, that's the third one, so I'll just wrap it up. Yeah, just because it's like, there are 51 of them, so I'm like, okay, I'll just 51 divided by 3, which 3 of them will be a little over an hour, so 51 divided by 3, 17 works out. Tanaka. Tanaka, everybody's favorite wuss, am I right? Luna Rider. Which is ironic because Miss Killer is itself English. Oh, whoops. Ah, yes, the red herring teasers. なんかそういう男がいるらしいんだよ。渋いね。でもなんだか悪者っぽいぜ。確かに。次回 F0 ファルコン伝説サムライゴロウ参上。 Samurai Goro. ブーストファイヤー。 There are also some interesting lore differences between the anime and the games themselves. 今日の F0 ファルコン伝説は面白かったかな。今日は F0 マシーンについて勉強しよう。重力子ジェネレーターを主導力とするグラビティドライブ、 Anti-gravity そ drive. して G ディフューザーで周囲の空間にフィールドを形成、自らを巨大なラムジェットエンジンと化し凄まじい速度を出すことができるんだ。あ、昔の自動車に似てるって？いやいや、全くの別物。F0 レースの真骨頂は時速2000キロ以上での超高速バトル。 Oh, per マ second. シンが通 I'm 過す like, る they 時 can の go faster than 風を that. 体験しに行こう。でもチケットめったに手に入らないから無理かな。それではごきげんよう。 But are they as expensive as a bottle of pop at the Super Bowl? Anyway, yeah, I'm gonna go ahead and wrap it up here, because yeah, that's the plan. So there'll be 17 of these bad boys, watching 3 at a time. And again, I've watched all of them before, but I just want to share with my audience and stuff like that, just because I love F-Zero. What can I say? But yeah, an interesting. What was it? I think in the if you look in the game manuals for Samurai Goro, it says that he is a bounty hunter who is rivaled with Captain Falcon or something like that. Even though in this, that's not really the case at all. Just funny little changes like that. It's they don't really match up, but and then of course the Game Boy game that was based on this anime, the story is completely different altogether. But hey, different retellings of the story. But yeah, I really I've only seen the first 15 episodes of the English version, but
when I started watching this, I was like, okay, yeah, this is way better. Yeah. Anyway, thank you all so much for watching. As always, God bless, and I hope to see y'all next time.